lferḥ d ameqqran yal tikkelt i d-nettemlili yid-wen. Azul, anṣuf yis-wen ɣer Tirga Ufnan. Tirga Ufnan d tadwilt i yessemlalen merra iɛeggalen n twacult, meẓẓi meqqar, argaz, tameṭṭut, anda ma tellam, anṣuf yis-wen. Nessaram ad teqqimem yid-neɣ ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt, wa nesɛeddi lwaḥid tignatin igerrzen. Akken tuɣem tannumi dima Tirga Ufnan d tadwilt i d-yessemlalayen inaẓuren, i d-yessemlalayen leṣwat i tḥemmlem, i tcedham, i tebɣam yal tikkelt ad ten-id-twalim yid-neɣ. D tadwilt i iɛeddan aṭas n yitran n ccna n teqbaylit. Yal tikkelt tarbaɛt-nneɣ teɛreḍ i wakken ad wen-teddu di lebɣi merra, kunwi iḥemmlen, kunwi yettraǧun s ccuq d ameqqran Tirga Ufnan. Akken i d-nniɣ, di Tirga Ufnan d leṣwat, d inaẓuren, d itran n ccna n tmaziɣt, n ccna n teqbaylit, i wen-d-nettextiri yal tikkelt i wakken ad wen-neddu di lebɣi. Daɣen, Tirga Ufnan ternu-d ccbaḥa s l'orchestre n Tirga Ufnan. Azul fell-awen. Les maestros n Tirga Ufnan dima i d-ttrafaqen inaẓuren i yettilin yid-neɣ. Mebla ccek, deg waṭas yid-wen tettraǧum d aniwa-ten leṣwat ay yilin ass-a yid-wen, i lmend-nwen, di lebɣi-nwen. Ass-a nextar-awen-d sin inaẓuren, sin leṣwat i d-yebdan amecwar-nsen neɣ tirga-nsen deg iseggasen n 90 ar ass-a. Ala ass-a uɣalen d itran gar yitran n ccna n teqbaylit. S lferḥ d ameqqran, ad s-nini azul, anṣuf i Ṭariq Akfadu ɣer Tirga Ufnan. Wagi d yiwen n ṣṣut amezwaru yilin war wen-yeddun di lebɣi, wen-d-ifernen aṭas n tezlatin i tḥemmlem ad teslem ass-a s ṣṣut-ines di Tirga Ufnan. Ṣṣut nniḍen neɣ tanaẓurt nniḍen ara ɣ-d-icebbḥen ass-a Tirga Ufnan, ad d-icebbḥen ass-a timlilit-nneɣ yid-wen, d yiwen yitri nniḍen i ɣ-d-yusan si lwilaya n Bgayet i nḥemmel, i ɣ-yezzuzen lmara s waṭas n tezlatin-ines, s ṣṣut-is ḥlawen, ḥninen, s lferḥ, s leqder d ameqqran, ad s-nini azul, anṣuf i Ǧiǧi ɣer Tirga Ufnan. Lferḥ-nneɣ d ameqqran ass-a imi tella yid-neɣ Ǧiǧi akked Ṭariq Akfadu di Tirga Ufnan, akken i d-nniɣ deg waṭas yid-wen, bla ccek i tettraǧum tadwilt-nneɣ, wa wen-neddu di lebɣi, wa nekkes lxiq ɣef wulawen-nwen. Di tazwara, ad ken-ǧǧeɣ, wa wen-nehduɣ merra tizlit n Ǧiǧi tamezwarut i s ara nekcem s ixxamen-nwen, imeddukal. Qqimet yid-neɣ. bac ad nawi ḥlawa, ur d aɣ-yezdiɣ uḥebber, ur nessin imeṭṭawen. Uḍan ictawin sahar s isefra d ccnawi ḥlawen. Ur d aɣ-yezdiɣ uḥebber, ur nessin imeṭṭawen. Anida-ken, anida-ken, a leḥbab n temẓi seg ucedha-ken? Anida-ken, anida-ken, truḥ tezmert yedderɣel yiẓri, d acu d-yeqqimen? Zik asmi tella nniya, yiwet terbut i ɣ-yesduklen. Yir-nni tella leḥya, lbaraka yeččuren ixxamen. Zik asmi tella nniya, yiwet terbut i ɣ-yesduklen. Yir-nni tella leḥya, lbaraka yeččuren ixxamen. Tadukli-nneɣ i d ssɛaya, ur d aɣ-bḍin yedrimen. Ma nedder s leɛnaya n Sidi Rebbi ɛzizen. Tadukli-nneɣ i d ssɛaya, ur d aɣ-bḍin yedrimen. Ma nedder s leɛnaya n Sidi Rebbi ɛzizen. Anida-ken, anida-ken, a leḥbab n temẓi seg ucedha-ken? Anida-ken, anida-ken, truḥ tezmert yedderɣel yiẓri, d acu d-yeqqimen? Ay atma tuɛer temɣer, ma ur tesɛiḍ ḥedd ar tama-k. Anwa k-icudden aɣesmar, anwa ara yettrun fell-ak? Ay atma tuɛer temɣer, ma ur tesɛiḍ ḥedd ar tama-k. Anwa k-icudden aɣesmar, anwa ara yettrun fell-ak? Tagi i tiɣri n wemɣar deg wusu yeṭṭef lehlak. Yeḍmeɛ di Rebbi ɣ-yesser, d netta i d asellak. Tagi i tiɣri n wemɣar deg wusu yeṭṭef lehlak. Yeḍmeɛ di Rebbi ɣ-yesser, d netta i d asellak. Anida-ken, anida-ken, a leḥbab n temẓi seg ucedha-ken? Anida-ken, anida-ken, truḥ tezmert yedderɣel yiẓri, d acu d-yeqqimen? Anida-ken, anida-ken, a leḥbab n temẓi seg ucedha-ken? Anida-ken, anida-ken, truḥ tezmert yedderɣel yiẓri, d acu d-yeqqimen? Tanemmirt tameqqrant, Ǧiǧi, ɣef tezlit-agi, Anida-ken a leḥbab, leḥbab n Tirga Ufnan, i tikkelt nniḍen anṣuf yis-wen, merra daxel n tmurt neɣ di berra n tmurt. Akken i d-nniɣ, ssarameɣ ad teqqimem yid-neɣ alamma d taggara akked Ǧiǧi d Ṭariq Akfadu. Azul fell-am a Ǧiǧi. Azul, Suhila, azul i widak i ɣ-d-ittwalin, ɛṭiken ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-nwen, azul i terbaɛt tatiqanit, azul i les musiciens daɣen i d-itebɛen, i yellan yid-neɣ, ɛṭikem ṣṣeḥḥa, imi i yi-tefkiḍ tagnit i wakk ad iliɣ yid-m ass-agi. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa, Ǧiǧi. Daɣen akken i d-twalam ṣṣut nniḍen ay yilin ass-a, ad d-icebbḥen le plateau n Tirga Ufnan, Ṭariq Akfadu, azul fell-ak. Azul fell-am a Suhila, azul a Ǧiǧi, azul akk i wid i d-ittwalin si mkul amkan, azul i l'orchestre-nneɣ, akk l'équipe technique. Tanemmirt-nwen d tameqqrant, d tadwilt s wazal-is, d Tirga Ufnan, nessaram, ncallah, ad nili di lebɣi-nwen. Ncallah, tanemmirt-nwen imi tellam yid-neɣ, bla ccek, i widak i yuɣen tanumi ttwalin tadwilt-nneɣ, ass-a lferḥ-nsen d ameqqran, imi ad slen, tfernem-asen-d tizlatin tijdidin, u ad ten-id-smektin s teqdimin, akka Ǧiǧi? Bien sûr, tura ma yella iɣab yiwen acḥal aya, ilaq ad yili ujdid i wakken ad nezzuzen widak i ɣ-d-itebɛen deg umecwar-nneɣ deg wasmi nebda ar ass-a, imi tura nezmer ad nini iman-nneɣ belli nezmer am akken ad nini, ttalasen fell-aneɣ ad nawi ayen yelhan, ttalasen fell-aneɣ ad nawi lmusiqa icebḥen, imeslayen zeddigen. Donc, wagi d lwajeb fell-aneɣ, ilaq daymen ad yili ujdid i wakken daymen ad ferḥen yid-neɣ, ad ḥussen belli ddunit daymen tettkemmil, ur tettuɣal ar deffir, tleḥḥu kan ar zdat. U toujours yella usirem n ifadden leḥku ar zdat. Axaṭer Ṭariq neɣ Ǧiǧi, aṭas n tɣawsiwin i ten-yesdukklen. Ma nruḥ ar iḥulfan, llant tɣawsiwin i ken-id-isneḍqen akken i kif kif, tecnam i sin ɣef tmurt, tecnam i sin ɣef tayri, tecnam i sin ɣef ddunit, akka, s wayen yelhan, s wayen n diri, akka. Ad nehḍer akk fell-asent ddac ddac. Dɣa ad nezwir kan a Ǧiǧi tizlit-agi tamezwarut, Anida-ken a leḥbab. D acu d-yesneḍqen Ǧiǧi ɣef tezlit-agi? Tagi, imi qqimeɣ akka d umɣar n baba, fell-as yeɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi. Neqqim akka nekk yid-s akka, axaṭer ttcawareɣ-t, d yiwet iḥemmlen, meḥsub la famille akk tḥemmel akk ayen xeddmeɣ, tettili daymen i lmendad deg wayen xeddmeɣ. Dɣa amɣar n baba yenna-d i yelli, yenna-k, baba meskin, ayen yelḥa d wayen yeẓra, s aneggaru uɣaleɣ ur ẓerreɣ ara, uɣaleɣ ur leḥḥuɣ ara, anda-t leḥbab-nni n zik, akka. Ccɣel yenna-d ad ruḥeɣ ɣer yimeddukkal-is, ḥulfaɣ akk s wannect-nni, ḥulfaɣ s lebɣi-nni-ines, ḥulfaɣ am akken yufa-d iman-is, teṭṭef-it teɣmert akka. Yenna-k a yelli tuɛer temɣer, surtout lɛebd ur nesɛi wara arfiq, surtout win ur nesɛi wara amwanes, anwa s-icudden aɣesmar asmi ara yemmet, yeɛni, tsemma ḥulfaɣ akk s lehdur-is. Dɣa teɣli-d uqerruy-iw, xedmeɣ-tt-id d tizlit, Anida-ken a leḥbab, ilmend-is netta, fell-as yeɛfu Rebbi. Après, asmi tt-kfiɣ, waḥed 20 jours uqbel ad yemmet, ad t-yerḥem Rebbi, rriɣ-as-tt-id di lportable akka, serseɣ-as-tt akka di lǧib akka n lvista-ines akka, yeqqim yettḥessis-as, yefreḥ ayen din, yenna-k ma d kemm i ixedmen imeslayen-agi, ccɣel ur yumin ara, wwḍen-as ar tasa-s. Yenna-k ma d kemm, nniɣ-as d nekk a baba di lxaṭer-ik, yenna-k yeɛni, am yeɛfu Rebbi, nniɣ-as yeɛfu-yak i keččini. Ça veut dire, daymen ttcawareɣ wigad i yi-d-izzin, ttɛaraḍeɣ ad d-sneṭqeɣ ayen yellan deg-sen s taɣect-iw nekkini. Tanemmirt-im a Ǧiǧi, daɣen c'est un message, ahat i wakken tadukli-nni n temẓi, ayɣer ala ur tetteddu ara akken alamma d temɣer? Ur ilaq ara yiwen ma yimɣur ad d-yaf iman-is weḥd-s, telha tdukli di ddunit. Ulac am akken. Bien sûr, ulac am akken. Tanemmirt. Ula d Ṭariq Akfadu daɣen, tanqiḍt-agi tesduklit. Ur d-yessufuɣ ara tizlit ama icawer tawacult-is. Akka Ṭariq. Akka i yella lḥal, wala budd nekkni ncennu, d tidet, nḥemmel ccna, d acu, ahat ad d-nini nḥemmel ccna azedgan, i wakken daɣen di ccna-nneɣ ad yaweḍ, neɣ ad nḥus nekkni belli ccna-nneɣ d azedgan, ilaq ad t-nṣeffi deg uxxam. C'est pour ça, nekki, deg zik, deg mi lliɣ meẓẓiyeɣ, ma xedmeɣ tizlit neɣ akka, d gma ameqqran, Buɛlam, neɣ akka i s-qqareɣ dadda, dadda. Voilà. I s-isellen, toujours, ad s-isel, ad s-siwleɣ, ad s-iniɣ, ya, atan xedmeɣ tizlit, ini-yi-d ma yella. Wi yesɛa lmeɛna meqqer, kečč mecṭuḥeḍ, tcawreḍ gma-k ameqqran. Ça veut dire, ma yella tesliḍ-as kečč d gma-k ameqqran, ça veut dire zemren ad s-slen akk iɛeggalen n twacult. Exactement. Justement, nekk ad s-siwleɣ i dadda, ad s-iniɣ, ya xedmeɣ tizlit, sel-as-d d acu i yellan, ma yella kra umeslay, ahat ilaq ad t-kkseɣ, ama ara yi-d-yefk l'aval-nni-ines, belli dayen tgerrez, mbeɛd nekki, imi s-isla gma, Donc, zemren ad slen Suhila, zemren ad slen akk wid i d-isellen, ur ttkukruɣ ara, xaṭer teffeɣ-d deg uxxam teṣfa. Ara d-nini. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Dɣa tizlit tamezwarut i ɣ-d-theggaḍ i nekkni yellan dagi, daɣen ara tehduḍ merra widak i k-iḥemmlen, widak i icedhan ṣṣut-ik, widak i yessaramen acḥal ayagi ad k-id-walin di Tirga Ufennan. Akka. Akka. Ḥku-yaɣ-d fell-as, mbeɛd ad s-d-nsel. Tizlit-agi qqareɣ-as Ḥemmleɣ-kem. D tizlit i d-yeffɣen en 2006. Donc, xedmeɣ-tt d tizlit n tayri. Teɛjeb-asen aṭas i medden. Ahat ur faqeɣ ara nekki belli teɛjeb-asen aṭas i medden. Yarmi d asmi, xaṭer tuɣal, ṭalben-iyi-tt-id, tella générique de film. Xedmeɣ générique de film, avec, tella yiwet n tezlit nniḍen mi qqaren Azal teswiḍ. Donc, snat tezlatin-agi xedment-tt générique de film. Ziɣen-nni tizlit-agi tedda aṭas, teɛjeb aṭas i lɣaci. D tizlit ḥninen, d tizlit n tayri. Xaṭer teččur d iḥulfan. Imeslayen zeddigen, imeɛnen, lmusiqa ḥlawet. Teɛjeb-asen i lɣaci. Ṣṣut ḥninen. Oui. Nessaram. Donc, nessaram ad sen-teɛjeb akk i lɣaci, u ad nili, ncallah, d ifsasen, u ad ten-yaweḍ ṣṣut ḥlawen, ncallah, akka i d-tenniḍ. Ncallah. Tenniḍ dɣa tella di lgénérique. Anwa lfilm, a Ṭariq? Lfilm qqaren-as L'Euro, L'Euro 1. Akka i s-qqaren. Donc, tina tizlit Ḥemmleɣ-kem tella générique de début du film. Tina Azal teswiḍ tella générique taggara. Taggara n lfilm. Akka. Ad s-d-nsel dɣa, Ṭariq Akfadu, tenniḍ ṣṣut, imeslayen zeddigen, laẓawan yelhan, igerrzen, ad s-nernu ṣṣut n Ṭariq, u ad tt-nehdu merra wid i k-id-yettwalin lawan-agi, Tirga Ufennan, qqimet yid-neɣ. Ḥemmleɣ-kem, fiḥel am d-iniɣ, ar daxel ur terriɣ, teɣriḍ di tmuɣli-w. Ḥemmleɣ-kem, seg wul ḥṣiɣ, d kemm i ttmenniɣ, tuwḍeḍ lebɣi-w. Ḥemmleɣ s yisem-iw ma d-tsiwleḍ, acḥal i yelha deg imi-m. Ḥemmleɣ akk ayen tceggɛeḍ, ar ɣur-i ɛziz ad yeqqim. Ḥemmleɣ kan ma di theddreḍ, wi yufan ur tessusumeḍ, lhedra-m amek i ttwazneḍ, ḥlaw yiles-im. Ḥemmleɣ kan ma di theddreḍ, wi yufan ur tessusumeḍ, lhedra-m amek i ttwazneḍ, ḥemmleɣ-kem. Ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ-kem. Ttmektiɣ ma d ɣur tecfiḍ, i d acḥal tezhiḍ, tcahed tayri-m. Am ttmektiɣ d acu i d-tenniḍ, siwa nekk ay tebɣiḍ, beddel wul-im. Am ttmektiɣ ɣef imukan, acḥal msebnen taswan. Am ttmektiɣ, am ttmektiɣ ayen yellan zdat-neɣ, lwerd neẓra-t. Am ttmektiɣ asmi yelha, Rrif lebḥer s lmujat, mmekti-d acḥal neḍsa. Ur nfaq ɛedda lewqat, nettmekti asmi yelha. Rrif lebḥer s lmujat, mmekti-d acḥal neḍsa. Ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ-kem. Berru tayen sɛedda si zik ar tura, wis ma tecfiḍ. Berru tayen i d-nelḥa, anda d-neggra ass-a, kemm teẓriḍ. Anda ruɣ mebla leɛyub, deg tayri mazal lliɣ. Anda ruɣ, anda ruɣ, ɣas mačči inu. Targit-iw yid-m ur tekfi. Anda ruɣ ɣas ur yebɣa win d wi telliḍ ass-a. Gar-awen ulac leḥmala, kemm teẓriḍ. Anda ruɣ ɣas ur yebɣa win d wi tzewǧeḍ ass-a. Gar-awen kra ur yella, nekk ẓriɣ. Gar-awen ulac leḥmala, kemm teẓriḍ. Gar-awen kra ur yella, nekk ẓriɣ. Ḥemmleɣ-kem, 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 ḥemmleɣ-kem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ṭariq Akfadu ɣef tezlit-agi, ḥemmleɣ-ken, nekkni ad d-nini nḥemmel-iken merra, kunwi i iḥemmlen Tirga Ufennan, d kunwi d ccbaḥ i d sser n Tirga Ufennan, anda ma tellam. Akka, mazal tadwilt-nneɣ tettkemmil yid-wen. Ṭariq Akfadu, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tezlit-agi. Tanemmirt. Teččur d iḥulfan, mačči d lɛib ma necna tayri akken ilaq, akken zeddig lḥal. Tudert akk tebna ɣef tayri. Umbeɛd tayri, yelha kan win iḥemmlen. D tidet. Donc, tayri d ayen igerrzen, ma nessawaḍ tayri, nessawaḍ ayen yelhan. Nessaram d tin akk ara yilin, ara yezdin akk imdanen. Gar yimdanen surtout. Ncallah. Yal yiwen deg-wen, am Ṭariq, am Ǧiǧi, yextar le style i yiman-is, i yetbeɛ deg wasmi yebda ahat ar ass-a, neɣ yesɛa lkaci-nni, meɛna iḥemmel yal tikkelt ad yernu ajdid ar umecwar-ines, a Ǧiǧi. Bon, akken i walan akk medden, akken twalaḍ a Suhila, nekk kkreɣ-d s tezlatin n Crif Xeddam, ad fell-as yeɛfu Rebbi, akked tezlatin n Newwara, sseɣzi leɛmer-is. Sseɣzi leɛmer-is, ncallah, daymen ad teǧǧuǧug, ad trennu. Ncallah. Donc, acu am iniɣ, ɛerḍeɣ ad iliɣ d Ǧiǧi. Semmeḥ-iyi kan, Crif Xeddam akk, Dda Crif, ad t-irḥem Rebbi, akk d Newwara, i kem-id-yewwin ar ccna, Ǧiǧi? Akka, bien sûr, parce que Dda Crif, ayen yexdem, mačči kan d tizlit n teqbaylit, imi yexdem la musique universelle, nezmer ad d-nini d lmusiqa, meḥsub monde entier, mačči kan, xas yecna-tt s umeslay n teqbaylit, meɛna ma tzemreḍ ad d-tawiḍ tutlayin nniḍen, ad tkecmeḍ ɣer tezlatin n Crif Xeddam, ad tecnuḍ akken i m-yeɛǧeb. Ma s trumit, neɣ s taɛrabt, neɣ s l'anglais, donc tzemreḍ ad tecnuḍ akken, parce que c'est une musique universelle. Donc, neǧreɣ-d abrid-iw akken i d-nniɣ, s lmusiqa, ccna n Crif Xeddam akked Newwara. Sina ɛerḍeɣ ad iliɣ d Ǧiǧi, uma d nekkini. Ayɣer ala uma d nekkini, ahat asmi ad d-yas wass, ad yehder fell-i umezruy n teqbaylit, ama ahat ad yili isem-iw. Ass-a, lḥemdullah, Ǧiǧi, tesɛiḍ isem-im, tesɛiḍ amkan-im di ccna n teqbaylit. Lḥemdullah. Xaṭer annect-nni akk d lebɣi, d lkuraj i d-fkan yimdanen, i d-tefkam kunwi. I s-iliɣ ass-agi d Ǧiǧi, ncallah, uma d nekkini, ama ahat ad d-ilint tsutiwin i d-iteddun, ay itebɛen amecwar i d-lḥiɣ uma d nekkini. Aniwa ṣṣenf, Ǧiǧi, i tettafeḍ aṭas iman-im, i tettafeḍ lebɣi-m di ccna? Akka, le style-agi, l'oriental, ayen yeɛnan la musique universelle s umata, ama terriḍ ar Yidir, ama terriḍ ar Crif Xeddam, ama terriḍ, donc, la musique universelle s umata, anda akk yella wayen icebḥen, ay d-tafeḍ din. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Dɣa dima di Tirga Ufennan akken i d-nenna, xas nettawi-d amaynut, ameɛna ur nettu ara laṣel-nneɣ, aẓar-nneɣ, ansi d-nefruri, aẓawan-nneɣ, widak daɣen i s-yerṣan lsas iṣeḥḥan. Tbedreḍ-d aṭas n yismawen, aṭas n yitran, aṭas n yimezwura, aṭas n tgejda n teqbaylit. Ma nruḥ kan ar Newwara, awi-aɣ-d ciṭuḥ, acewwiq amecṭuḥ s ṣṣut-im akka, Ǧiǧi. Bien sûr, yani, ma lmelḥ ar ṭṭɛam, ma yella ur d-nebdir ara Newwara, ur yettibnin ara lqut-nni. Donc, Newwara d yiwet n tcennayt tameqqrant yuklalen aṭas, aṭas n leqder. Nessawaḍ-as sslam d aḥmayan. Heureusement, nesɛa ticennayin i tt-yecban. I tt-yecban, i tidak, ama d tidak yellan, ama d tidak i d aɣ-yeǧǧan. Donc, ɛṭitent ṣṣeḥḥa merra ɣef wayen xedment i tezlit n teqbaylit. U nesɛa timital n Ǧiǧi ara ikemmlen amecwar. Ncallah, ya Rebbi, ncallah. Asawaḍ ar ɣur-m. Ak iguram deg ixef-iw, d acu i d ddnub-iw? Kra mennaɣ, ah, ay yebɛed fell-i. Bravo, ɛṭik ṣṣeḥḥa, Ǧiǧi, akken i d-nniɣ, ad nzux s ṣṣut-im, a Ǧiǧi, ass-a imi telliḍ yid-neɣ di Tirga Ufennan. Ad nruḥ ar Ṭariq. Ṭariq, ula d kečč textareḍ le style n ccna i yiman-ik, neɣ ṣṣenf n ccna, neɣ tkemmleḍ kan deg wayen i d-ǧǧan imezwura? Nekki d win i yumnen belli yal anaẓur ilaq ad yesɛu son propre style, neɣ son propre genre de musique, au moins. Yal yiwen ilaq ad yili d netta. Xaṭer anwi, kul mi ara tiliḍ d kečči neɣ d kemmi, ad tɛeǧbeḍ i wiyaḍ. Ilaq yal yiwen deg-neɣ ad d-yawi adɣaɣen-ines i wakken ad nebnu ccna taqbaylit. D tidet. Nekni ur nezmir ara neṭṭafar, ur ilaq ara neṭṭafar. Nekki d win i yumnen belli yal anaẓur deg-s, donc iḥemmel ccna, imi iḥemmel kan ccna, c'est qu'il yella deg-s. Donc, lukan ad inadi s telqay deg yiman-is, ad d-yaf le style-nni-ines réellement i icennu. D acu-nni ahat i xedmeɣ nekki. Imi d-bdiɣ ccna, bdiɣ-d, tebdiḍ akka di terbaɛt Akfadu. Bdiɣ deg terbaɛt Akfadu deg useggas. Aṭas telḥiḍ d amecwar, aṭas yid-sen, a Ṭariq. Mačči drus, 17 iseggasen, ɣas akken d uffir, meɛna 17 iseggasen i xedmeɣ yid-sen. Deg useggas n 88, asmi sɛiɣ 15 n sna. Allah ibarek. Yermi 2005, d aseggas i ruḥeɣ, mbeɛd xedmeɣ deg Ṣṣeḥra, donc, Dɣa ad d-nini ass-agi tusiḍ-aɣ-d si Ṣṣeḥra, si Ḥasi Mesɛud, u sslam-nneɣ d aḥmayan merra i widak i yetabaɛen Tirga Ufennan di Ḥasi Mesɛud. Aṭas i yeṭṭafaren, dinna aṭas n Leqbayel i yellan, ḥemmlen aṭas Tirga Ufennan. Donc, nniɣ-d, bdiɣ akken s le style-nni. Umbeɛd, yermi nekk nudaɣ deg yiman-iw, xaṭer awal ɛeddaɣ deg-s, ilaq yal yiwen ad yili d netta. I wakken daɣen ad d-tafeḍ, ad d-tenǧeṛ abrid-ik, ilaq ad tiliḍ d kečč. Faut pas imiter, il faut innover. D ayen i k-yeǧǧan ad teffɣeḍ di terbaɛt Akfadu? Xaṭi, tarbaɛt Akfadu, imir llan ttnadin aɛeggal. Illa iruḥ Musa Karbac, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Iruḥ ɣer Fransa, donc ttnadin yiwen uɛeggal ara yecnun yid-sen. Nnan-as, nekk imir kan deg temẓi, imi lliɣ deg le primaire déjà cennuɣ akkit, umbeɛd mi wwḍeɣ ɣer CEM, découvriɣ-d un autre monde de la chanson. Dinni i découvriɣ tizlit tayri, tizlit tamḥaddit, tizlit tmetti, ziɣ-nni d lebḥer n ccna i yellan. Nekk deg le primaire, juste d tizlatin kan tagrawla, akk iẓiḍ amek, la chorale. J'étais animateur de la chorale. Donc, umbeɛd mi wwḍeɣ ɣer CEM, découvriɣ-d la scène, uliɣ sur scène, s la guitare, cennuɣ akka s les guitares, nahi kan akka s uqemmuc kan akka. U d win i iḥemmlen aṭas la guitare, Ṭariq. Ḥemmleɣ, bien sûr, u tagiṭart tamezwarut, umbeɛd, justement, din. Mačči d tabidunt n zzit, non? Xaṭi. Nekki ahat sɛiɣ zzher, d gma Buɛlam, dadda, i d-yewwin tagiṭart-iw tamezwarut, i d axxam, deg-s i bdiɣ umbeɛd découvriɣ-d la guitare. Donc, mi wwḍeɣ ɣer CEM, Nniɣ-d ufiɣ annar nniḍen n ccna. Deg teswiɛt-nni, en 88, tenna-am terbaɛt Akfadu ttnadin yiwen uɛeggal nniḍen, i wakken ad yecnu, ad yeṭṭef amkan n Musa Karbac. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Nnan-as yella yiwen deg le CEM, icnu mliḥ, iḥrec, icnu akken ilaq, akken lliɣ meẓẓiyeɣ deg 15 n sna. Nudan fell-i, ad d-iniɣ ass-agi anwa i yi-seknen ɣur-sen, d Xarun Muḥemmed, taddart Imeɣdasen, ad s-fkeɣ azul d aḥmayan, xaṭer aṭas ur iẓran ara. Donc, umbeɛd, ruḥeɣ ar terbaɛt Akfadu, ɛejbeɣ-asen, bdiɣ xeddmeɣ yid-sen, cnuɣ yid-sen le vocal. Le vocal, yakk tizlatin, yakk tisfifin, terbaɛt Akfadu. Deg useggas n 90, yarmi d 2004, yakk cniɣ-d akk deg-sent. Imi nessaweḍ deg 2004, xedmeɣ-asen même tizlatin. Xedmeɣ même isefra. Allah ibarek. Tuɣaleḍ ula d kečč ad tketbeḍ imeslayen. Voilà, ketbeɣ, gar-asen tella yiwet tizlit Lḥenni, tettwassen aṭas, nekk i s-yuran isefra. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Yeɛni amek i d-lḥiɣ amecwar. Entre-temps, xedmeɣ une carrière en solo. Deg 90 yakan, deg useggas n 90, xedmeɣ tasfift tamezwarut. Isefra, d lmusiqa, d terbaɛt Akfadu. Mačči nekk. Umbeɛd cennuɣ, bdiɣ cennuɣ akken, mais le style terbaɛt Akfadu. Tura ad nuɣal amal d asteqsi-inem. Mi nekk mi ara xedmeɣ tizlatin weḥd-i, xedmeɣ-t akken nniḍen. Ɛelmeɣ yella deg-i wayen nniḍen, ilaq ad t-id-sekneɣ, ilaq ad ɣzeɣ deg yiman-iw. Ilaq ad d-yeffeɣ s yiman-ik. Ilaq ad d-yeffeɣ, ilaq ad t-id-ssuffɣeɣ. Donc, xedmeɣ tizlit, plutôt tasfift, deg useggas n 90, rniɣ tayeḍ 92, rniɣ tayeḍ 94, rniɣ tayeḍ 98, nniɣ-as non. Ilaq ad nadiɣ ɣef yiman-iw. Mačči d wagi, mačči d wagi d nekk, non, malgré que tizlatin i cniɣ, tizlatin icebḥen, gar-as tizlit acu d-ḥefḍeɣ di lakul, i yewwin meilleure chanson de l'année 90. Tidet. Tewwi arraz amezwaru, nettat akk d tezlit n Kateb Yasin, gar imyezwar gar tezlatin, deg useggas n 90, nettat i d-yufraren. Di radyu tis snat. Radyu tis snat. Dɣa d dadda-k daɣen i k-id-yewwin ar radyu. Dadda i d-yewwin ar radyu. Ass-agi kečč tewwiḍ-id ar tirga. Ass-agi nekk i t-id-yewwin ar tirga. Nsellem fell-as. Justement, donc, umbeɛd, ḥebseɣ, mačči ḥebseɣ, mais nudaɣ deg yiman-iw, ruḥeɣ ɣer lebɛid, ṭṭalayeɣ-d iman-iw. Yarmi d-ufiɣ, justement, le style-agi, anda ur d-cniɣ tizlit-agi, Ḥemmleɣ-kem. I tufiḍ iman-ik? Voilà. Ufiɣ iman-iw, cennuɣ, j'aime la guitare, j'aime le moderne, ḥemmleɣ les arpèges, ḥemmleɣ les solos, les contre-solos, ḥemmleɣ ayen ḥninen, parce que au fond de moi, ḥnineɣ mliḥ. Donc, ufiɣ-d umbeɛd le style-inu, deg-s umbeɛd aql-i ttɛumuɣ deg-s, xeddmeɣ, ferḥeɣ, xeddmeɣ, ferḥeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, voilà, bravo. Parce que d wagi d afennan. Voilà, d wagi, tagi d tirga-w. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. I tirga n Ǧiǧi? D tirga d-yebdan ula d nettat di taggara n yiseggasen n 90, Allah ibarek, aṭas n tezlatin, aṭas n les albums, aṭas n les clips, yal tikkelt nḥemmel ad nsel i tezlatin-inem. Daɣen, tizlatin yeččuren d ameslay lqayen, d aẓawan yelhan, igerrzen, aṭas, aṭas, Ǧiǧi. Bien sûr, donc, ma yella ad kemmleɣ kan ɣef wawal n gma-tneɣ Ṭariq, diɣ kan ad, kul yiwen yeɛni d ṛṛay-is f ccɣel-agi. Tidet, yal yiwen d ṛṛay-is, c'est normal. Nekk ad d-iniɣ, xas neqqar-it-id ama s teqbaylit, ama s taɛrabt, ama mi lemtel yelha, qqaren-am ccix bla ccix, ma hu ccix. Tidet. Tfehmeḍ? Donc, ur nezmir ara nili d nekkni, ma ur d-nelmid ara, ma ur d-nugim ara, axaṭer lekdeb ad nexdem tala, ma ur tt-nessin ara, neɣ d nutni i d idles-nneɣ, d nutni i d tigemmi-nneɣ. Donc, ur nezmir ara ad nenker, ur nezmir ara nili d nekkni, ma yella ulac widak i ɣ-yezwaren, neɣ widak i iɛettben, i wakken ad tt-id-naf ass-agi tewwa, i wakken ad tt-nečč. Donc, ilaq ad tili une reconnaissance quand même i les anciens, i d aɣ-yeǧǧan, ama d widak yemmuten, ama d widak yeddren. Donc, ur nezmir ara ad nini ass-agi-nni belli nekker-d kan akka nufa-d iman-nneɣ. Tidet. U yelha daɣen yiwen ad yaf iman-is s yiman-is. Bien sûr. Naɛam. A Ǧiǧi, smeḥ-iyi, d acu d-qesdeɣ deg wawal-iw. Nutni wwin-d abrid-nsen. Tidet. Abrid mačči, ulac akk d acu ad nini fell-asen. Tidet. D acu nekkni, tizlit ilaq ad tqeddem ar zdat. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekni dɣa ad neɛreḍ yani, d wagi d lfen. U kul yiwen deg-neɣ, bien sûr, lfen tezwar-d seg llina d lebḥer lqayen. Yal yiwen d acu i d tamuɣli-s, yal yiwen. Ma ad d-neddem kan, ad d-nini Asirem. Uqbel ad s-d-nsel akka s yir lqal. Tɣennaḍ Asirem, tɣenna Ǧiǧi Asirem. Lameɛna, yal yiwen deg-wen d acu d asirem i yecna, amek i yecna Asirem, yal yiwen d tamuɣli-s di lfen, yal yiwen ad yenjer abrid-is akken i yedda fell-as. Akka, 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 kul win akka d-nniḍ d ṛṛay-is, meɛna ur zmireɣ ad nekreɣ. Tagi d Ǧiǧi. Ur zmireɣ ara ad nekreɣ widak i s-id-kkreɣ, ama d Crif Xeddam, ama s Newwara, ama s Yidir, ama s Nna Crifa. Donc, wigad-agi-nni, tajmilt-nsen meqqren. Ur nezmir ara ad neffer iṭij s uɣerbal. C'est normal, c'est normal. Iwafqen même les musiciens i d-yeddan yid-neɣ, xedmen yid-sen uma d nutni. Donc, ass-agi uklalen tajmilt meqqren. Imi aql-aɣ deg yiwen n ccher anida i ilul ufennan-nneɣ Yidir, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ilul ass n 25 octobre 1945. Donc, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah iɣsan s ṛṛeḥma. Targit-iw a Suhila, nekk ad iliɣ d tafennant gar yifennanen. Ur ttimɣureɣ fell-asen, ur ttimẓiyeɣ fell-asen, ad iliɣ kan gar-asen. Ǧiǧi, yiwen akken n lweqt tḥemmleḍ teqqimeḍ aṭas di tejmilin. Qqimeɣ di tejmilin, u mazal-iyi di tejmilin. Meɛna yelha ma nsel i Ǧiǧi tecna tizlatin-ines. Nekk am d-iniɣ, ḥemmleɣ ad xedmeɣ tijmilin ama d tuɣac-iw. Xedmeɣ-as dernièrement l'album n 2021, xedmeɣ-as tajmilt i Xelwi Lwennas, taɣect-iw, paroles, musique d ayla-w. Yuklal-itt. Xedmeɣ-as i Crif Xeddam en 2013. Ad t-yerḥem Rebbi. Paroles, musique d ayla-w, arrangement Bouzid Uḥemmu, bien sûr. Anda d-jemɛeɣ aṭas icennayen, anda llan même tura widak i d aɣ-yeǧǧan. Donc, atan nesɛedday-d la chaîne 4, télévision tis rebɛa, yal aseggas. Akka. Donc, tajmilt igerrzen aṭas. Xedmeɣ-as tajmilt i Yidir, d taɣect-is yakan i yexdem amedyaz, i yexdem i Dda Lmulud At Mɛemmer. Donc, rriɣ-as netta daɣen tajmilt. Xedmeɣ-as i Belḥanafi daɣen. Donc, wigad akk uklalen aṭas n leqder, uklalen aṭas usmekti, aṭas n tejmilin, axaṭer akka i t-id-nniɣ, ad t-id-ɛawdeɣ, s yis-sen i d-nekker. D tidet. U lplaṭu-nneɣ n Tirga Ufennan, dagi d iswi-nneɣ, yal tikkelt di lplaṭu-agi aṭas n yitran i iɛeddan, aṭas n tejmilin i nerra, akken i d-neqqar dima, ad neṭṭef di laṣel u ad neddu ɣer zdat. Ǧiǧi, tizlit-inem tis snat, Dɛut, ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ fell-as, nruḥ ad s-d-nsel. Nedɛut d yiwet n tezlit anida ttwaliɣ aṭas medden i yettruḥun akka ɣef lemqamat, anida deɛɛun, qqaren-as ad ɣ-d-yenfeɛ Rebbi s lbaraka-nsen. Ncallah, donc ad deɛɛun, ad qqaren, a Rebbi efk-iyi-d aqcic, a Rebbi efk-iyi-d akka, a Rebbi. Donc bɣiɣ ad s-iniɣ i medden belli wigi d lɛibad iṣelḥen, ixedmen i la société ayen yelhan, ssahlen tamɛict, ma nezmer ad d-nini akkagi, bac akken ad idiren lewqat-nni medden, bac akken ur sen-tettṣɛib ara teswiɛt i wakken ad ɛicen deg-s. Donc, ssahlen tilufa, ama d zzwaǧ, ama d ayen nniḍen, i wakken ur ttili waṭas ucraḍ, akka tcerḍeḍ, efk-iyi-d, xdem-iyi-d. Donc, par exemple, am nekkni a Suhila, zik zzwaǧ ɣur-neɣ 25 duru, d taɛmamt, donc ulac akk, tfehmeḍ-iyi-d? Hata, donc d annect-agi xedmen lawliya-agi-ni, ssahlen tamɛict gar yimdanen, wakken ad tili nniya, tili ṛṛeḥma, tili tdukli. S nniya kan. Voilà, donc nniɣ-asen belli win yedɛun ad yedɛu Rebbi sebḥanu, d netta i d arezzaq, d netta i d aḥnin, d netta i d akrim. Ncallah d ayen ad d-iɛeǧben akk i widak i nḥemmel, d widak i Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Dɣa nedɛut tizlit ad nsel s ṣṣut n Ǧiǧi, wa wen-tt-id-nehdu merra, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt, qqimet yid-neɣ. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, Gigi, bravo ɣef tezlit-agi-nni igerrzen aṭas, aṭas, xas akka mazal cwiṭ n lweqt. Deg unebdu xeddmen aṭas. Bien sûr, akka, meɛna bac akka, c'est un message, parce que le message yewweḍ, Gigi, akka, parce que tizlitin i xeddmen akka, meḥsub, généralement, twalaḍ, aṭas, aṭas i yecnan f lawliya. Xeddmen akken lewɛadi, xeddmen zzerda s ibenduyar. D anda ttemlilin tasa d way turew, ttemlilin leḥbab d imawlan. Voilà. Neɛreḍ musicalement akken ad nessiweḍ le message s le rythme-agi folklorique, neɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṭariq, tella tamaziɣt, terniḍ d asirem. Ḥku-yaɣ-d fell-asen, ɣef tmacahut gar tmaziɣt d usirem. Agi d arraw-iw, yelli tamaziɣt. Allah ibarek. Ibarek fik. Mmi asirem. Donc, xedmeɣ-as tizlit i yelli deg useggas, je crois xedmeɣ-tt en 2009 neɣ akkenni. D tizlit icebḥen aṭas, ttwaliɣ imir akken yemma, ad tt-yerḥem Rebbi, tefreḥ akken s yelli, terfed-itt, ça m'a inspiré. Xedmeɣ-as tizlit, yelli tamaziɣt, tamaziɣt d yelli, tamaziɣt d tutlayt-iw, tamaziɣt d kullec. Donc, taqcict, nettat i d tayemmat uzekka. Donc, u tayemmat nettat i iḥerzen tutlayt. Tayemmat nettat i iḥerzen tutlayt. Donc, ttweṣṣiɣ akk yelli f ccɣel-agi, ttweṣṣiɣ-tt f nnif, ttweṣṣiɣ-tt f teqbaylit, ttweṣṣiɣ-tt f leqraya. Donc, xedmeɣ-as tizlit-agi, tella même sur clip, zemren ad tt-walin lɣaci sur YouTube. Bon, umbeɛd, yiwet tikkelt akka, nettferriǧ le clip-agi tamaziɣt. Yettferriǧ-itt yid-i usirem. Neɣ yid-neɣ ara d-iniɣ, twacult-iw. Umbeɛd, yenna-k amek, a baba, yenna-k anda, i usirem anida-t? Yettru, yettru, yettru. Yettru, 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 nekk ḥusseɣ mliḥ. Ḥusseɣ mliḥ parce que tizlit i xedmeɣ ɣef tmaziɣt, j'étais inspiré akka, s les scènes i ttwaliɣ. Umbeɛd asirem, mazal ur yi-d-truḥ ara l'inspiration pour faire, pourtant zik medden ttḥibbin. Ahat ula d tikti ur k-d-tusi ara akka. Ur d-tusi ara tikti. D acu, ɛelmeɣ ad sɛuɣ problème ar zdat. Parce que mi xedmeɣ yelli, safi kemmi, ass-a neɣ azekka i va réclamer. Donc, umbeɛd, imi yettru akken, nekki, ça m'a touché. Ǧǧiɣ akkenni. Heureusement, au cours de l'émission deg la télé, nedder-d asirem. Kan akka d awal, asirem, akken nhedder deg ṣṣbeḥ. Iferḥ-d, parce que la meẓẓiy, nekk asirem, yesla-yas, c'est bon. Netta yestehna, nekk yerra-yi-d aɣbel i nekki. Umbeɛd, s leɛqel, s leɛqel, j'étais inspiré, umbeɛd yiwet tikkelt, xedmeɣ-as tizlit-nni s usirem. D tizlit i yefreḥ daɣen netta aṭas, aṭas, iḥemmel ad s-isel. D'ailleurs, tella même sur clip, tura. Txedmeḍ-as même netta le clip. Xedmeɣ-as le clip daɣen même i netta, parce qu'il faut pas faire la différence gar dderya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Le clip i yexdem Mulud Kerbac, ad s-iniɣ tanemmirt-ik, ixdem s wul-is. Aṭas daɣen n warrac i yettizdin deg la chorale, même arrac xedmen la chorale. Kečč d win i iḥemmlen aṭas la chorale, yettak-as afud. Xedmeɣ aṭas la chorale, zeɛma ad yali CD-inu merra deg-s la chorale. Deg CD n 2016, d la chorale même Émilie-Ra n Bgayet, Ttsellim fell-asen. Ttsellim fell-asen. La chorale yelhan aṭas, aṭas. D ilmeẓyen, d ixulaf uzekka, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, bravo, bravo ɣef wayen i xeddmen. Ah oui, xedmen ayen igerrzen. D'ailleurs, ɛawden-as i tezlatin n Yidir Azwaw, ad t-yerḥem Rebbi, d ayen yelhan aṭas, aṭas. Donc, tizlit-agi, tasfift-agi taneggarut i d-yeffɣen deg useggas-agi 2021 daɣen, xedmeɣ kif kif la chorale arrac ibesṭaḥ, la chorale teqcicin. Cnan-d yid-i tizlit-agi Usirem, ad sen-fkeɣ akk azul, ad sen-iniɣ akk ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Dɣa ula d nekkni nruḥ ad s-d-nsel tizlit Asirem s ṣṣut n Ṭariq Akfadu, ad d-iniɣ yelha usirem, s yis i nettidir di lebɣi-nwen merra. Asirem, asirem, terniḍ-d mreḥba mimmi. Asirem, asirem, Tegliḍ s yiṭij tiziri. Asirem, asirem, terniḍ-d mṛeḥba a mimmi. Asirem, asirem, tegliḍ s yiṭij tiziri. S teɣratin d ccnawi, ferḥen yakk wid i d-yusan. Ilul-d win nettraǧi, iččur irebbi imawlan. Sseɛd di twenza ad d-yawi, ad d-irnu lehna i wexxam. Fell-ak tiṭ ur tettili, s leɛnaya n bab igenwan. Asirem, asirem, terniḍ-d mṛeḥba a mimmi. Asirem, asirem, tegliḍ s yiṭij tiziri. Asirem d isem-ik nebɣa, tudert-ik s ijeǧǧigen. Ad k-nezwir lfal yelha, ad ak-ḥemmlen yakk medden. I nebɣa ak-yelhu uzekka, ad tufrareḍ gar-asen, ad ak-ffɣent yakk tirga, ad tɛeddiḍ yakk uguren. Asirem, asirem, terniḍ-d mṛeḥba a mimmi. Asirem, asirem, tegliḍ s yiṭij tiziri. Ad k-weṣṣiɣ ɣer tẓewreḍ, d leqraya yessufɣen bab-is. Yir awal ur teqqareḍ, yal amdan s lqedr-is. Ayen yelhan tessirmeḍ, yal taɣawsa s ccan-is. Ddunit yal ass ad s-teḍseḍ, s nnecraḥ ay d-tefk udem-is. Asirem, asirem, terniḍ-d mṛeḥba a mimmi. Asirem, asirem, tegliḍ s yiṭij tiziri. Taqbaylit ḥader-itt d iles-ik, efk-as azal i tmusni. Ur sseḥbas deg wallaɣ-ik, rnu efk-as tilelli. Ddu ad d-yawi ufus-ik, ur illi nnfeɛ deg iɣimi. Bedd ad ẓrent wallen-ik, ur as-d-rɣin s tguni. Asirem, asirem, terniḍ-d mṛeḥba a mimmi. Asirem, asirem, tegliḍ s yiṭij tiziri. Asirem, asirem, terniḍ-d mṛeḥba a mimmi. Asirem, asirem, tegliḍ s yiṭij tiziri. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ṭariq Akfadu ɣef tezlit Asirem, ad tt-hduɣ beddemma i mmi-k Asirem, syagi srid si Tirga Ufnan akked yelli-k Tamaziɣt, fiḥel ma teččeḥ daɣen ad tettru. Akked tmeṭṭut-ik, merra tawacult-inek, anda ma llan. Akka kunwi, kunemti i ɣ-d-yettwalin, newweḍ-d ɣer terkunt n ccfawat di Tirga Ufnan. Tarkunt n ccfawat di Tirga Ufnan, ass-a d ccfawat n Ǧiǧi akked Ṭariq Akfadu, ara d-twalim di kra n ttṣawer i ɣ-d-fernen, u yal tteswira tesɛa tamacahut, ad ɣ-tt-id-ḥkun i nekkni yellan dagi, i kunwi ɣ-d-yettwalin deg yexxamen-nwen. Dɣa ad nẓer tteswira tamezwarut. Ḥelli Ɛli, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Dinna di tejmilt i s-nerra i Crif Xeddam en 2013, anda d-jemɛeɣ aṭas icennayen. Deg ustudyu n Les Amis Rose, Lbuzid Uḥmu, anida i ten-id-jemɛeɣ akk, usan-d s lferḥ meqqren. Donc, tella iman d tajmilt i Crif Xeddam, mais ass-agi-nni, ma nezmer ad d-nini tajmilt i Ḥelli Ɛli d aɣ-yeǧǧan daɣen. Ad t-yerḥem Rebbi, ula netta d yiwen unaẓur s wazal-is. Ma nenna-d kan Ḥelli Ɛli, ad d-nini yeǧǧa-yi-d Jedda Bernus, exactement, d yiwet n tezlit ara d-yeqqimen i lebda. Akka. Akka, tteswira nniḍen. Dagi, Nuriya, Brahim Ṭeyyeb, Brahim Ṭeyyeb. Tagi d l'hommage diɣen i txedmem, i xedmen en 2015, i Crif Xeddam toujours, akked l'orchestre n Farid Ɛwamer, anda i télévision TV4, kunwi d télévision tis rebɛa, anda yella Brahim Ṭeyyeb d Nuriya, dinna nettraǧu nnuba-nneɣ i wakken ad necnu di le Palais de la Culture. Aha, d tidet, d yiwen n tejmilt s wazal-is. Nella dinna, igerrez, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nettsellim ɣef widak akk ixedmen dinna, surtout Nura Muḥendi, diɣen nettsellim aṭas fell-as. Nettsellim akk fell-asen. Wigi d s l'anniversaire n baba, fell-as yeɛfu Rebbi, en 2010. Ad t-yerḥem Rebbi. Inak ay txedmeḍ akka, inak l'anniversaire, amek akka xedmen akk l'anniversaire, nekk leɛmer ay texdimem, dɣa nxedem-as l'anniversaire. Mačči d lḥeqq fell-awen. Dɣa deg wass-nni uɣaleɣ xedmeɣ-as almi d asmi yewweḍ leɛfu Rebbi. Tagi en 2010, donc 11 n sna fell-as, donc tina d yemma akked baba, d nekk i d tamaẓuẓt-nsen, donc akka yemma mazal-itt la ttsellimeɣ fell-as. Ttsellim fell-as, teɣzi leɛmer-is, ncallah. Allah yesselmek. Malika Domran daɣen ttsellim fell-as. Ttsellim fell-am, Malika. Azul d aḥmayan. Akka, dihna di les répétitions i nxeddem diɣen i tejmilt n Crif Xeddam i yuɣan deg useggas n 2014. Donc, Ǧiǧi Sifnan toujours tessidir s iqdimen, akka tura. Donc, anda yella Crif Xeddam, akka, Crif ay fell-as yeɛfu Rebbi, ad naf Ǧiǧi. Voilà. Farid Faragi daɣen, nessawaḍ-as sslam d aḥmayan. Nessawaḍ-as sslam, dihna en 2009, di tejmilt i s-yuɣalen i Dda Kamal Ḥemmadi, di taddart-is, d At Budawed, rran-as tajmilt meqqren, anda llan waṭas, aṭas, aṭas inaẓuren. D tajmilt icebḥen, yuklal-itt Dda Kamal, s teɣzi leɛmer-is. S teɣzi leɛmer-is, ncallah, Dda Kamal. Tizlit-agi, nesla-yas s ṣṣut n Dda Kamal Ḥmadi d Nura, teɛǧeb-aɣ aṭas, aṭas Nura, fell-as yeɛfu Rebbi, ula nettat yiwet n tgejdit n ccna n tmurt-nneɣ s umata. Daɣen teɛǧeb-aɣ imi s-nesla s ṣṣut n Ǧiǧi akked Farid Ferragi. S teɣzi n leɛmer-im, dɣa d tin i d tikti i s-d-yusan après Farid Ferragi, anda après cniɣ yid-s. D tikkelt tamezwarut, a Ǧiǧi? Cniɣ yid-s tikkelt tamezwarut 2009. Après, sina nexdem 2012, a sidi ines anda s-iqqar acuɣer ay afrux iɣab ṣṣut-ik. Cniɣ yid-s, donc nekk i t-iseqsayen, netta yettarra-yi-d iman-i di l'album-nni n 2012. Sina nerra-yas tajmilt deg uxxam n Dda Lmulud At Mɛemmer i Farid Ferragi, axaṭer yuklal-itt uma d netta. D tidet, ula netta d afennan s wazal-is, s teɣzi n leɛmer-is, ncallah. U sslam d aḥmayan i Dda Kamal Ḥemmadi, ula netta s teɣzi n leɛmer-is, ncallah. Tagi n Nura. Nwara. Nwara. Di Fahnad. Tagini nexdem-itt deg useggas n 2014, juillet 2014, di Remḍan. Deg uxxam n yidles n Dda Lmulud At Mɛemmer, anda i cniɣ yid-s, anda i d-teɛreḍ ar tmeɣra i texdem, anda yella Salem Kerruc, anda llan akk les musiciens-agi dɣa llan ass-nni. Donc nexdem yiwet n tmeɣra icebḥen, anda cniɣ yid-s la chorale, après ɣennaɣ yid-s la chanson taneggarut n Nemfaraq ur nxemmem. Lɛibad après ur friqen ara gar ṣṣut-is d ṣṣut-iw, imi tefreḥ ayen din uma d nettat, imi teẓra u tesla, akkagini, belli tlul-d yiwet i ineǧren, i itebɛen abrid-is, u ncallah ad ncebbeḥ ayen i d aɣ-d-ǧǧan imezwura. Ncallah, ayɣer ala. Daɣen ula d ṣṣut n Nura Ǧiǧi, fell-as yeɛfu Rebbi, yeqreb ɣer ṣṣut-im. Akka, sɛiɣ lbeḥḥa-nni. Tesɛiḍ? Sɛiɣ lbeḥḥa-nni, nekk mi bdiɣ les premiers temps, qqaren-iyi-d lɣaci, ama d Mǧahed Ḥamid, ttsellimeɣ fell-as, ama d aṭas nniḍen daɣen, qqaren-iyi-d ṣṣut-im yettcabi ɣer Newwara, mi asmi ttimɣureɣ, ttnadiɣ-d iman-iw, ttnadiɣ-d les techniques vocales-inu, anida i zemreɣ ad tertaḥ la voix-inu, anida sɛiɣ lbeḥḥa-nni Nura. Ṣafi, wwiɣ-d ciṭ si Newwara, u ciṭ si Nura. Tajeǧǧigt, tewwiḍ cwiṭ deg-s. Akka, u ferḥeɣ s ayen din s wannect-agi, u ncallah ad ikemmel Rebbi lxir ar zdat, ncallah. S teɣzi n leɛmer-im, a Ǧiǧi. Ncallah, d tirga iḍulen, a Ǧiǧi. Nruḥ ar Ṭareq, ula netta yefren-aɣ-d ttṣawer d ccfawat-ines di tirga-ines, deg umecwar-ines n ccna. Ad nẓer tteswira tamezwarut. Photo très ancienne, yeɛni 88 neɣ 89. Wagi c'est au lycée. Asmi lliɣ di lycée Udkar. Nekk aql-i dihin s la veste grise. Wellah, amek nniɣ ur k-id-ɛqileɣ ara. Allah ibarek. Ḍeɛfeɣ. Ṣṣeḥ, meẓẓiyeɣ dagi. Dagi kan imir kan xedmeɣ tasfift tamezwarut-inu. Donc, widak les maîtres, win akin Ḥanafi Mwalfi, ttsellim fell-as, c'est mon directeur artistique. Ttsellim fell-as, Ḥanafi Mwalfi, azul d aḥmayan, netta mara i twacult-is. I twacult-is, ula netta yesɛa gma-s yecnu, Cafaɛ. Akin ad yiwen weḥbib yettas-d ɣur-neɣ, Kamal At Ḥsen, icennu daɣen. Wagi ukessar i yeqqimen en bleu. Normalement, Maǧid Cerfi, atan deg Lalman i yettili tura. Wagi yessuref, wellah, udem-is mi familier, wellah ma cfiɣ, yeɛni, fell-as. Mi tagi, c'est au lycée, parce que nneɛtab mliḥ à l'époque. Di lycée. Mi di lycée, nneɛtab mliḥ, parce que nekkni neɣra deg Udekar, mi nekkni Ukeffadu. Yebɛed ciṭuḥ lḥal. Yebɛed ciṭuḥ. Lukan yebɛed kan, nezmer ad d-nas normal ɣas. Mi yebɛed, nettruḥu f uḍar. Nettruḥu adrar, xas akken i tḥercem, teɣram, ass-agi aql-aken-id akked les cadres, Allah ibarek, yeɛni, bravo, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Kulci yettas-d s leɛtab. Qqaren-ak d lḥif i yettrebbin irgazen. Exactement. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nettruḥu-d f uḍar, neɛtab aṭas, yeɛni. Enfin. Tagi deg Théâtre de Verdure n Bgayet, deg useggas n 89. Ẓriɣ ma yi-d-tɛeqleḍ dagi nekkani dagi, suis dagi à droite de l'image, s ibeddi. Beddeɣ d aneggaru akkagi, jaquette bleue, c'est bon, dayen tura ɛeqleɣ-k-id. Voilà. Dagi sɛiɣ akken 16 iseggasen. Dagi wwiɣ arraz wis tlata, le premier festival de la chanson amazigh i yeḍran deg Bgayet. Di Bgayet. Bgayet, deg useggas n 89. Wwiɣ arraz wis tlata, s tezlit-agi. D acu d-ḥefḍeɣ di lakul, akked tejmilt i rriɣ i Kateb Yasin. I Kateb Yasin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Donc, voilà. Tagi, nekki, Belɛid Tagrawla, akked Docteur Bessa. akked yiwen uḥbib-iw. Ad nettsellim fell-asen, akked umeddakel-iw Rabeḥ Ḥamuma. Belɛid bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt, xaṭer d lɛebd icnan aṭas. Tidet, tajmilt-is tameqqrant. Tameqqrant. U d netta daɣen, tikkelt tamezwarut i ruḥeɣ ɣer ṛṛadyu, ar nnuba-ines, abeḥri n tmeddit. Dinna i wwiɣ, dinna i d-tufrar tezlit-inu. Nettsellim fell-as. Nettsellim akk fell-as, yeɛni tajmilt-is dagi, asmi i s-ḍehreɣ i mmi, i Usirem. N ṭhara n mmi, usan-d, voilà. Tagi deg studio, wagi c'est mon arrangeur, Farid Ḥerfi. C'est mon fidèle arrangeur, ad d-nini. 17 iseggasen ayagi nxeddem lwaḥid. Yelḥa yid-k. Ah, yelḥa yid-i. Toujours nxeddem lwaḥid, nettemcawar, yettɛawan-iyi aṭas, ixeddem-iyi-d vraiment ayen bɣiɣ deg ṣṣenf-agi i ḍefreɣ akkagini, u yessen-iyi, u fiḥel ad s-d-iniɣ, ifhem-ik. Ifhem-iyi, ssarameɣ-as teɣzi n leɛmer, ssarameɣ-as lǧehd, ncallah. Ncallah. Tagi d yiwet tejmilt i yerran deg useggas 2016, deg la bibliothèque communale Ikjan, ad s-nefk akk azul i ṣḥab Ikjan, Tifra akkit, s umata. Rrif iwatan yella Racid Ulebsir, amyaru-nneɣ ameqqran, Racid Ulebsir. Tidet. Rrif-iw d tameṭṭut-iw, atan yella akkit gma. Tout à gauche, c'est mes nièces, daɣen, usan-d akkit, yeɛni, ḥeḍren, ferḥeɣ mliḥ, tanemmirt-nsen d tameqqrant, xaṭer akken i d-yenna Ǧiǧi zgelli, d tidet, ama s yiwen tajmilt i yiwen, c'est une reconnaissance. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant, nuɣal ar Ǧiǧi. Neqqim dima di tejmilin, tajmilt i s-terra i yemma-s. A yemma, a wi ẓran idmim. Akka. Obligé, parce que ma yella ur nerra ara tajmilt daɣen i widak i ɣ-d-yesɛan, ça veut dire ur nesɛi wara lxir, ur nesɛi wara lxir deg imawlan-nneɣ, ur t-nesɛi wara deg tarwa-nneɣ, ur t-nesɛi wara deg leḥbab-nneɣ. Donc nekk d yiwet i yecnan, qqareɣ-as a yemma wi ẓran udem-im, xaṭer bɣiɣ ad ẓreɣ udem n tyemmat-agi i iɛettben fell-i, i yenḥafen fell-i, i yerwan lmeḥna, i yerwan urrif, ma nezmer ad d-nini akka, imi tebɣa yelli-s ad tili am tizyiwin-is, ad tili tettwali ddunit, tleḥḥu, txeddem. U lḥemdullah, xas ma ulac iẓri, meɛna tella tebɣest, s yis-sen nutni s imawlan-iw, s wergaz-iw Buzid Uḥmu, i s-ibeddeɣ ass-agi, i s-ttwaliɣ tafat n ddunit. Lḥemdullah, ass-agi jamais ḥusseɣ iman-iw belli je suis non-voyante, neɣ ur ttwaliɣ ara, imi ttwaliɣ s widak ḥemmleɣ, s widak i yi-ḥemmlen. Wa s-iniɣ tanemmirt a yemma ɣef wayen i tɛettbeḍ fell-i, tanemmirt s teɣzi n leɛmer-im, tajmilt-im meqqret ayendin. Tiyemmatin yemmuten ad fell-asent yeɛfu yerḥem, tid yeddren s teɣzi n leɛmur-nsent, ncallah. Tanemmirt a Ǧiǧi, ncallah ad teqqimeḍ dima d tajeǧǧigt inewwren ccna n teqbaylit. Wa nɛezzi la famille Kerruc, imi ass-agi kan i temmut yemma-s n Salem Kerruc. Ya Rebbi yeǧǧa-yasen-d lbaraka, ncallah. Tizlit a yemma wi ẓran udem-im, ad tt-nehdu merra i tyemmatin-nneɣ anda ma llant, tigad surtout i iḥemmlen i d-ittwalin lawan-agi Tirga Ufennan, tigad yellan di sbiṭarat ad tent-icfu Rebbi, tigad i yellan ṣṣeḥḥa-nsent ad tent-iṣeḥḥi Rebbi daɣen, wa d tajmilt-nkent d tameqqrant s ṣṣut n Ǧiǧi. A yemma wi ẓran udem-im, ahat ula d yesteɛfu. Semḥi merra leɛtab-im, leḥfad n laẓ d agu. A yemma wi ẓran udem-im, ahat ula d yesteɛfu. Semḥi merra leɛtab-im, leḥfad n laẓ d agu. Xas awal yezdeɣ deg imi-m, deg wul ireqq am usafu. Tikniḍ iṭij n ṣṣmayem, tṣebreḍ i laẓ d ɛeryan, terniḍ ukessar d usawen, tɛemdeḍ i ugur d usennan. Tikniḍ iṭij n ṣṣmayem, tṣebreḍ i laẓ d ɛeryan, terniḍ ukessar d usawen, tɛemdeḍ i ugur d usennan. Ahat as-d-ldint wallen, yelli-m fi dum ṭṭlam, twali wid ɣlayen, d imawlan tt-id-irebban. Ahat as-d-ldint wallen, yelli-m fi dum ṭṭlam, twali wid ɣlayen, d imawlan tt-id-irebban. Acḥal i ṣebren, fell-as ɛetben, bɣan ad tt-ẓren, tecba tizziwin. Acḥal i ṣebren, fell-as ɛetben, bɣan ad tt-ẓren, tecba tizziwin. Ad yerḥem Ṛebbi tiyemmatin yemmuten, ad yeḥrez tidak yeddren. Ssarameɣ yiwwas ad tbeddel, ad yefreḥ wul-im a yemma. Ass-n ay d-ldint wallen, ad yekfu lhemm d lmeḥna. Ssarameɣ yiwwas ad tbeddel, ad yefreḥ wul-im a yemma. Ass-n ay d-ldint wallen, ad yekfu lhemm d lmeḥna. Ɛzizeḍ a tin ɣlayen, ay Rebbi leḥnana, am rreɣ tajmilt meqqren. A yemma ɛzizen, a yemma, ɛzizeḍ a tin ɣlayen, ay Rebbi leḥnana, am rreɣ tajmilt meqqren. A yemma ɛzizen, a yemma, ttxil-k ay aḥnin, ili-as d amɛin, sfeḍ-as imeṭṭi, leɛtab n lesnin. Ttxil-k ay aḥnin, ili-as d amɛin, sfeḍ-as imeṭṭi, leɛtab n lesnin. Ttxil-k ay aḥnin, ili-as d amɛin, sfeḍ-as imeṭṭi, leɛtab n lesnin. Tanemmirt tameqqrant a Ǧiǧi ɣef tezlit-agi yeččuren d iḥulfan, d uẓawan ḥninen, yeddan d ṣṣut-im a Ǧiǧi, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. U ttnehdu i le réalisateur-nneɣ, Muḥemmed Anis Ḥǧuǧa, mi iḥemmel-itt aṭas, aṭas, tezlit-agi-ni. Di lxaṭer-is, xaṭer netta i tt-id-issutren, donc, deg wasmi ssneɣ Muḥemmed Anis Ḥǧuǧa aṭas aya, d tamussni taqdimt, imi la chanson que si yessen aussi i iḥemmel ar ɣur-i, ad s-isel. Kul mi s-tunefk tegnit akken ad xedmeɣ yid-s, ilaq ad tili la chanson-agi di lxaṭer-is. Akka, d tizlit, bla ccek, akken tezwareḍ-d deg-s. Ur nerra ara tajmilt neɣ imawlan-nneɣ, ixuṣṣ ciṭuḥ akken. Bien sûr, bien sûr. Akka, kunwi, kunemti i ɣ-d-yettwalin, nessaweḍ-d ɣer terkent n ixulaf di Tirga Ufennan. Tarkent n ixulaf di Tirga Ufennan, d tarkent dima akken i teẓram, deg-s nettawi-d inaẓuren imaynuten neɣ i d-yebdan amecwar-nsen, neɣ widak ur nessaweḍ ara i wakken ad sɛun les albums, ḥemmlen ccna. Ass-agi, ad yili yid-neɣ widak daɣen i ɣ-d-ittceggiɛen ɣef tewriqt-nneɣ n Tirga Ufennan. Ass-a nextar-d Uyidir Ḥemza seg At Wertilan. Ad s-nini azul, ansuf yes-k ar Tirga Ufennan. Cedhaɣ ṣṣut-im ḥnin, alaw, alu, alu, ɣef wudem-iw atan yettbin, alaw, alu, alu, bɣiɣ ad nili di sin, alaw, alu, alu, grand bonjour ya zzin. Ad kem-awiɣ ar Bǧaya, ad nẓur yemma Guraya, allez, allez, xlaṣ Guido Porte Sarrazine. Lebḥer abeḥri lhawa, allez, allez, ad kem-awiɣ ar Bǧaya, ad nẓur yemma Guraya, allez, allez, xlaṣ Guido Porte Sarrazine. Lebḥer abeḥri lhawa, allez, allez, alaw, alu, alu, cedhaɣ ṣṣut-im ḥnin, alaw, alu, alu, ɣef wudem-iw atan yettbin, alaw, alu, alu, bɣiɣ ad nili di sin, alaw, alu, alu, grand bonjour ya zzin. Ad kem-awiɣ Tizi Wezzu, lhemm dinna ad t-nettu, tafsut yelha usefru, ajdid kulci ad t-nebdu, allez, allez, ad kem-awiɣ Tizi Wezzu, lhemm dinna ad t-nettu, allez, allez, tafsut yelha usefru, ajdid kulci ad t-nebdu, allez, allez, alaw, alu, alu, cedhaɣ ṣṣut-im ḥnin, alaw, alu, alu, ɣef wudem-iw atan yettbin, alaw, alu, alu, bɣiɣ ad nili di sin, alaw, alu, alu, grand bonjour ya zzin. Je t'emmène en Picardie, c'est très beau et c'est joli, allez, allez, je sais que tu vas adorer. On va l'aimer à la folie, allez, allez, je t'emmène en Picardie. C'est très beau et c'est joli, allez, allez, je sais que tu vas adorer. On va l'aimer à la folie, allez, allez, alaw, alu, alu, cedhaɣ ṣṣut-im ḥnin, alaw, alu, alu, ɣef wudem-iw atan yettbin, alaw, alu, alu, bɣiɣ ad nili di sin, alu, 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 grand bonjour ya zzin. Alaw, alu, alu, cedhaɣ ṣṣut-im ḥnin, alu, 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 ɣef wudem-iw atan yettbin, alaw, alu, alu, bɣiɣ ad nili di sin, alaw, alu, alu, grand bonjour ya zzin. Yidir Ḥamza i d-yusan seg At Wertiran, akken i d-nniɣ, kunwi, kunemti i iḥemmlen ccna, i yebɣan ad tilim, neɣ ad tilim yid-neɣ di Tirga Ufennan, ceggɛet-aɣ-d ɣef tewriqt-nneɣ n Facebook, Tirga Ufennan, les vidéos-nwen, u ncallah ad tilim merra dagini, d kunwi d ixulaf uzekka. Azul fell-ak a Ḥamza. Azul a Suhila. Ḥamza, ansi ɣ-d-tusiḍ? Isem-is taddart-ik? Taddart-iw Ɛebba Crif, deg At Wertiran. Allah ibarek, ɛeslama-inek. U tikkelt tamezwarut waqila ad yili yid-neɣ akka ufennan di Tirga Ufennan n At Wertiran. Mreḥba yes-k. Eh ben, c'est bien. Ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ fell-ak a Ḥamza. 35 ans deg leɛmer-iw. Allah ibarek. D acu i k-yewwin ɣer ccna? Amek alammi d-tufiḍ iman-ik? Ccna ḥemmleɣ seg zik. Ccna, tsemma, deg wasmi d-kkreɣ, tella tgiṭart deg uxxam. Déjà sɛiɣ baba iḥemmel la guitare. Zik. Mbeɛd, ccɣel, bon, amek i bdiɣ, Tebdiḍ s la guitare, tcennuḍ i yimezwura? S la guitare, akken am Leqbayel en général, ẓriɣ, la guitare. Umbeɛd mi d-nemɣur akka ciṭuḥ, bon, uliɣ-d ɣer Lezzayer, ṣafi les 20 ans deg leɛmer-iw akkenni. Kecmeɣ l'école Lqesba, ɣriɣ cwiya la musique. Allah ibarek. Nettqeṣṣir timeɣriwin, ciṭuḥ, tesɛiḍ ciṭuḥ. Waqila les albums, neɣ ala? Xedmeɣ yiwen d ajdid. Ncallah. D'ailleurs, tayi d tamezwarut, mazal xemsa niṭin tsemma. Ncallah. Tirga-inek, d acu-tent a Ḥemza? Tirga-inu, aql-i kecmeɣ-d s annar. Ncallah ad kemmleɣ zzek-s. Ncallah ad navansi ɣer zdat. Ncallah, a Mass, ad tuɣaleḍ d ameqqran gar imeqqranen n ccna n teqbaylit, afud igerrzen, u sslam-nneɣ ssiweḍ-it d aḥmayan ar At Wertiran. Ncallah, tanemmirt-im kemmi Tanya, f leɛraḍa i d-tɛerḍeḍ. Tanemmirt. Dɣa uqbel ad truḥeḍ, ad s-nefk asawaḍ i Dda Salem Kerruc, ad d-yini ula netta ameslay di tazwara, uqbel a Dda Salem ad d-nini, ad wen-d-yazen Rebbi ṣṣber, imi melmi kan i temmut yemma-k, fell-as yeɛfu Rebbi. Lbaraka di leɛmur-nwen, ncallah. Dda Salem, d acu ara d-tiniḍ ɣef Ḥemza? Neɣ nnaṣiḥa s-tefkeḍ i Ḥemza ass-agi? Donc, ayen ara d-iniɣ, donc, am yal tikkelt, tarbaɛt n Tirga Ufennan tettak tagnit i yilmeẓyen-agi-ni, i wakken ad d-ɛeddin dagi-ni di le plateau avec l'orchestre. Et tawwurt i sen-tellim, d tin ara d-yilin tiwwura nniḍen daɣen. Ncallah. Yettaweḍ-aɣ-d akkagi lexbar, yakk wid i iɛeddan syagi-ni. D tidet. C'est l'occasion i sen-tefkam dagi-ni, donc il y a eu quand même un écho, ssawalen-as-d di tirkulina. D tidet. Donc ça, c'est important. Donc, ad s-iniɣ tanemmirt i Ḥemza. Donc, il est de notre devoir d'encourager tous les jeunes ara d-iɛeddin irkelli. D tidet. Wa ten-nwelleh ahat a Dda Salem ɣer wayen ahat nutni ur ttarran ara lmendad-nsen ar ɣur-s. Bien sûr, yella wayagi-ni, donc zemreɣ ad d-iniɣ, ad hedreɣ ɣef ṣṣenf n ccna, ṣṣenf-agi-ni. Donc yettekki ɣer ṣṣenf n ccna n tmeɣriwin, neɣ ṣṣenf n ccna n unecraḥ, neɣ ṣṣenf n ccna n unebdu. Donc, yeɛni yeḥwaǧ, c'est-à-dire les conditions, donc c'est le timbre vocal, yeḥwaǧ la justesse di le rythme, akked l'expression di le chant. Donc l'expression, c'est très important, l'expression, que ce soit le visage, que ce soit s ifassen. Donc, nekk ad s-iniɣ, ncallah, tawwurt-agi i s-tellim, donc, d tin ara s-yilin tiwwura nniḍen. Ncallah. U nessaram, ncallah, ad yaweḍ ar lebɣi-ines, wa mecwar. Tanemmirt. Voilà. Tanemmirt, Dda Salem, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, afud igerrzen, a Ḥemza. Merci akk i l'orchestre akk-lli, Tanya, la technique akk-lli, teɛṭikum ṣṣeḥḥa akk-lli. Tanemmirt a Ḥemza, afud igerrzen, ncallah. Awal, puisque mmektaɣ-d, tudrem-d seg lina Newwara, u Ǧiǧi, s-iniɣ tanemmirt i ucewwiq-nni d-texdem, parce que di la répétition, justement, tessawel-d Newwara. Donc, imi s-tenna aql-aɣ nesɛa une émission, donc, ass-agi-ni, tenna-k, donc, ssawaḍ-asen sslam d aḥmayan i Ǧiǧi, i terbaɛt yakk le plateau Tirga Ufennan, s les musiciens, wigad-agi akk i ixeddmen akked-s, i kemmini, i Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, sslam-nneɣ ssiweḍ-it d aḥmayan i Newwara, akken i d-nenna, ad teqqim dima gar leṣwat igerrzen i s ara nzux imi tt-nesɛa d ayla-nneɣ, i s-d-yernan azal d ccan i ccna n teqbaylit. Akka nessaweḍ-d ɣer taggara n Tirga Ufennan, uqbel ad nsel i tezlit Ziwi, taddart-ik, sslam-nneɣ d aḥmayan merra i yimezdaɣ n Ziwi, i yimezdaɣ n Ukeffadu, merra kunwi i d-yettwalin Tirga Ufennan, d tajmilt i taddart-ik, Ṭariq Akeffadu. Tayi xedmeɣ-tt f taddart-iw, am yal tudrin akk n Leqbayel. Nettɛic deg-s, am ara nɛic deg-s, nḥemmel-itt di ccetwa, nḥemmel am ara yekkat ugeffur, deg unebdu, di lexrif, di tefsut. Voilà, nḥemmel-itt deg unebdu, am ara d-ttasen yeɣriben merra, tettčačar taddart. Nḥemmel am ara nxeddem tijumaɛ-nni merra nhedder, kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is. Si, amek ad d-tiniḍ, d ayagi merra i d-tenniḍ di tezlit-agi. D ayagi merra i d-nniɣ deg tezlit-agi. Awal-inek n taggara? Awal-iw n taggara, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant i leɛraḍa, yeɛni d ayen s i ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ssawḍeɣ azul d aḥmayan yakk i Leqbayel anda ma llan, i taddart-iw i Ziwi, Akeffadu, Leqbayel merra anda ma llan, akk d la famille merra akken ma llan. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, nessaram nella d ifessasen fell-awen. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, afud igerrzen, ncallah, imi aql-ak-id di Tirga Ufennan, mazal tirga-inek ad kemmlent di ccna, dima s umaynut, s wayen yelhan i umecwar-inek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ṭariq. Ǧiǧi, Kemm n Tezmalt, akka? Akka, n Tezmalt, a Ǧiǧi? N Tezmalt, n Bgayet. Sellem aṭas meṛṛa ɣef ṣṣeḥḥa imezdaɣ n Tezmalt. Nekk qqareɣ-d yiwen wawal a Suhila, qqareɣ-d Bgayet tesɛa-yi-d, Tizi Uzzu trebba-yi-d. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Parce que nekkini, d awal s wazal-is. Voilà, donc nekkini ḥemmleɣ akk tudrin n Leqbayel akkit, anda, yeɛni, kul tiɣmert, kul amnar. Donc qqareɣ-t-id yal tikkelt, ama deg gala, ama di l'émission, qqareɣ-as Bgayet tesɛa-yi-d, Tizi Uzzu trebba-yi-d, ferḥeɣ yis-wen ayen din imi d-tɛerḍem, tanemmirt-nwen. Tanemmirt imi tefkam tagnit wakk ad iliɣ gar-awen. Ad d-iniɣ kan a Suhila, imi gar tacciwin kan ad d-iniɣ, widak yetqellqen fell-i, imi xedmeɣ l'opération ces derniers temps, xedmeɣ l'éviscération, l'œil gauche, aql-i ur yuɣ wara. Aql-i ḥliɣ, aql-i lhiɣ, aql-i xedmeɣ la prothèse. Ǧiǧi, Allah ibarek. Ttwaliɣ yis-wen s wid i yi-ḥemmlen. Ttwaliɣ s wergaz-iw Buzid Uḥmu, i ḥemmleɣ ayen din. Ɛziz fell-i. Tanemmirt. Netta i d baba, netta i d gma, netta i d arfiq, netta i d kullec. Ad kem-iḥrez Rebbi, ncallah, ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah. Tanemmirt-im a Suhila, tanemmirt-im i musiciens i d-yeddan yid-neɣ, kul yiwen s yisem-is. Sellmeɣ ɣef la famille Ḥennic, la famille Saɛidani, axxam-nneɣ akkit, surtout yemma d yessetma d watmaten-iw, d warrac-nni akk imecṭaḥ, surtout Elina. Widak i yi-ḥemmlen, widak ḥemmleɣ, widak i yi-ttraǧun, aql-iyi-n uɣaleɣ-d s wejdid, s wayen akk i terǧam ar ɣur-i, aql-i yid-wen. Ncallah mazal lxir ar zdat, mazal timliliyin nniḍen deg wussan nniḍen, ncallah. Ncallah tirga n Ǧiǧi, ncallah tgad akken i d-nniɣ ad ffɣent merra ɣer tafat s yis-neɣ, s yis-wen merra i tettwali ddunit Ǧiǧi, u ṣṣut-im dima ad yeqqim, akken i qqaren, di tqacuct. Ncallah, bla ma ttuɣ tin i yi-d-imecḍen, Mirina Buti, s-iniɣ tanemmirt-im. Xaṭer tanemmirt, ɛṭik ṣṣeḥḥa Ǧiǧi. Akked Ṣabiḥa Boutique daɣen di Tezmalt, la robe-ines. Tanemmirt, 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 Ṭariq Akfadu, tanemmirt, Ǧiǧi, imi tellam yid-neɣ di Tirga Ufennan. Sslam-nneɣ d aḥmayan i gma-k i yellan dagi yid-neɣ. Mazal, ncallah, tidwilin nniḍen, ad d-nemlil merra di teswiɛin n lxir. Tanemmirt i l'orchestre n Tirga Ufennan, yal yiwen s yisem-is, aḥuddu aḥunnu fell-awen, les maestros n Tirga Ufennan, d nutni i d-irennun ccbaḥa i tedwilt-nneɣ. D kunwi daɣen s yimsefliden-nneɣ, kunwi i ɣ-iḥemmlen, i ɣ-iṭṭafaren, daɣen i d sser n Tirga Ufennan, d kunwi yal tikkelt i ɣ-yettaken afud i wakken ad neddu ɣer zdat. Tanemmirt tameqqrant i My Création di Tizi Wezzu ETS Lkeccay, d netta i d-iselsen ass-agi di Tirga Ufennan. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, sslam-iw d aḥmayan i kečč akked tmeṭṭut-inek. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i terbaɛt n Tirga Ufennan i d-iqedcen yid-wen, ɣef uqerruy-ines Ḥasiba Buɛli, Lyas Ḥenni, Murad Yatagan, Sid Ɛli Buɛebdella. Tanemmirt tameqqrant i terbaɛt tiqanit n lkar HD2, yal yiwen s yisem-is daɣen i d-iqedcen yid-neɣ tameddit-agi. Bla ma nettu tanemmirt tameqqrant i le réalisateur-nneɣ, le maestro Muḥemmed Anis Ḥeǧǧuǧa. Ǧǧiɣ-ken di lehna lxir, ar timlilit. Ḥemmleɣ ccna, ḥemmleɣ zzhu, tayri n lebda, kerheɣ beṭṭu. Mi nemwala, wwiɣ-d asefru, mi d-nemmekta wid akken i ɣ-yeǧǧan nettru. Isem-i ferḥeɣ, irfed-aɣ aqerru, kem-ḥemmleɣ, akkagi d taddart-inu. Kem-ḥemmleɣ, akkagi d taddart-inu. Kem-ḥemmleɣ, akkagi d taddart-inu. Ma di ccetwa, ma iḍaq lxaṭer-iw, ḥemmleɣ tira, yettifsis wul-iw. Deg uzal texla, ggriɣ-d iman-iw, kecmeɣ tirga, ulac tin yeǧǧan lmux-iw. Deg yiḍ lehwa, gar yeḥbiben-iw, aqeṣṣer ilha, akka i ḥemmleɣ taddart-iw. Aqeṣṣer ilha, akka i ḥemmleɣ taddart-iw. Aqeṣṣer ilha, akka i ḥemmleɣ taddart-iw. Telha deg unebdu ma d-ttasen wid nettraǧu d iɣriben. Iṭij ma d-ijbu f udrar ɛlayen, ddwa-s nettḥulfu yekkes lxiq deg wulawen. Ata usefru di lxaṭer-nwen, fell-am cennuɣ a taddart-iw ɛzizen, fell-am cennuɣ a taddart-iw ɛzizen, fell-am cennuɣ a taddart-iw ɛzizen. Telha tdukli, fell-as rḥiɣ, yir tamuɣli ur tt-id-ttawiɣ. Tegrem tiɣri, yid-wen lliɣ, nezha ass-agi s lferḥ gar-awen ay cniɣ. Ma sɛiɣ tikti, gar-awen ad tt-iniɣ, bla cḥani akkagi d taddart i bɣiɣ. Bla cḥani akkagi d taddart i bɣiɣ. Bla cḥani akkagi d taddart i bɣiɣ. Akka i kem-ḥemmleɣ, akkagi d taddart-inu. Akka i kem-ḥemmleɣ, akkagi d taddart-inu. Akka i kem-ḥemmleɣ, akkagi d taddart-inu. Tirga ufennan, d acu yettfekkir? Tirga ufennan, d acu yettfekkir? D ṣṣut ḥnin si tekkes lḥir. Ur yeggan uḍan yettnus yettweṭṭir. Aqerru yeɛmer s lhawa dima.